بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана вай, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца ворхӀалгӀа урок ю. Дал тӀе кхаьчча вай. Кхидолу алиф, ба, та, са, джим, хьа, хо дийцина вай а, даим урокашка хӀинца а, ворхӀалгӀа урокан да ду вай. ХӀара а ша лаьтташ дал иштта дал ду хӀара, да. Зуькъа диллина ас иза. Меттехьа а юьхьанца иштта хуьлу и дал, тӀаккха а иштта йистехь долуш иштта хуьлу и дал. Юьхьан эццахь хуьлу иза, йистехь долуш иштта хуьлу иза. ТӀаккха а да тӀехь а фатхьа хилча а, тӀехула фатхьа ю-кх вай, и да хуьлу тӀаккха, да, йи, ай, да. Дан бухахь касра хилча а, да, йи, и, ди, дан а тӀехула и домма хилча, да, йи, уй, ду хуьлу иза. ТӀаккха а, тӀаккха цул тӀаьхьа а шуна цхьа хӀума гойту аса а, меттехь долу хӀара элпаш а, масала, хьажал, меттигахь а хӀара элпаш ду вайн довза дезаш. ХӀокху хӀамза а ду, алиф ду кхара, хӀамза а ду, дал ду, зал ду, ро ду, зай ду, за ду, вав ду. ХӀара элпаш дуй? Уьш маса элп ду? Цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, ялх элп ду. ХӀокху ялх элпан тӀехьа догӀуш элп дуй, цкъа а кхарна тӀелетта хир дац шуна. Алифан тӀехьа цкъа а элп тӀелетар ду. Хьалха долчун тӀелетар ду хӀорш, амма царна тӀехьа догӀуш элп дуй, кху тӀехьа, эццехь я эццехь царна цхьа а элп тӀе ца летта хӀокху ялх элпан, и хаа деза-кх вайна. ХӀара алифан хьалха тӀелетта, тӀехьа тӀе ца летта. ТӀехьа тӀелетташ дерг хӀара алифий ламий къастадеш, ламан тӀелетта, амма алифан тӀе ца летта. ХӀара ялх элпана тӀехьа цхьа а элп тӀелетар дац шуна, и хаа деза вайна. ХӀинца а, цул тӀаьхьа а доьлхуш ду вай. Хьажал, а меттигехь а дал ду, оцу тӀехула ан ду вайн, танвин ан. Хьажал, хӀара алиф гой шуна, дан тӀе ца летта. Дан хуьлу иза тӀаккха, дан. Соцуш хилча да олу вай цунна. Да йи, хьажа, ин ду, танвин ин ду, тӀаккха а дин хуьлу иза. Ун хилча тӀехула да йи, юха унни, дун. Да йи, унни, дун. Хьажа, иштта хуьлу шуна дин. Хьажал, дун, дун. Иштта доьшу вай иза. ХӀинца да йи алиф гой шуна уллехь, узуш элп ду кхо шуна, аз узуш элп. Да йи алиф, вав, алиф, яй, вав, кхоъ. Дан тӀехь фатхьа ду, цу уллехь алиф деана, тӀаккха вай да эр ду. Дан тӀехь я ду, тӀехь я ду, цу тӀехь касра ду, тӀаккха ди доьшу вай, я тӀекхетар бахьана долуш. Дан тӀехь у ду, ду, ва тӀекхетар бахьана долуш, ду олий озадо вай. Хьажал, хӀара хӀамза ду вай, цу тӀехь а ду, фатхьа ду, тӀаккха а хуьлу-кх вай иза, а, хӀара бухахь а тӀадам болуш дерг хӀара ба ду, ба. Ба тӀехь фатхьа ю, фатхьа хилча а, ба йи ай, ба олу вай. ХӀара дал ду, хьажал, кхузахь санна долу дал, эццахь долу дал гой шуна, иза ду. Цу тӀехь алиф ду, оцу тӀехь танвин ду, ан ду цигахь. А, ба, дан. А, ба, дан. Соцуш хилча а, а, ба, да хуьлу цу танвинах. Да, а олу вай. ХӀинца хӀара ба ду, ба тӀехь фатхьа ю, ба. ХӀара дал ду шуна, хьажал, тӀехь сукун долуш долу дал ду. Сукун хилча, оцу тӀехь саца деза вай. Ба йи, да йи, ба тӀехь ба, да тӀехь соцуш хилча, бад, ба, тоха долуш элп а ду хӀара. Пхи элп ду вай, Ӏарби маттахь, тажвид доьшург, тажвидехь тоха долуш пхи элп ду. Уьш къутбу жиддан бохуш даш чохь ду. Къаф, джим, къафи, тӀои, баи, жаи, даи. Пхи элп ду, хӀара ба а цу юкъе ду-кх тӀаккха. Бад, тоха долуш, бад, раи, унни, ра ду, цу тӀехь ун ду, рун. Хьан тоха долуш хилча, бад, рун ду иза. Тоха долуш хилча, Къуръан доьшуш хенахь, бад, бад аьлла тоха до, бад, рун аьлла тоха долуьйту иза. ХӀинца кху меттехь а хьа ду, хьа тӀехь а фатхьа ду, хьа юьхьанца хьа ду шуна гой шуна, цу тӀехь фатхьа ду, вай дӀаяханчу урокехь дийцина-кх иза. Хьан тӀехь фатхьа ду, тӀаккха хьа хуьлу иза. ХӀара дал ду шуна гой шуна тӀелетта. ТӀехьа шуна тӀе ца летта. Да йи, и, ди ду. Делахь и я хилар бахьана долуш вай и да охьаозадо, да охьаозадо вай. Ди, хьа, ди, да йи, уни, дун, хьа, ди, дун. Иштта ду шуна. ХӀинца зал ду. Хьажал, и дал санна а хӀара зал а ду. Цунах тера ду, делахь тӀадам бу-кх цу тӀехулахь. И башхо ю-кх цуьнгахь. ХӀара а юьхьанца долу за ду. Хьажа, хӀара за мичара хьадолу хӀара? За, аша лекхара цергехь хаа, а са муха дара, алиф, ба, та, са дара-кх вай, са, и санна хӀара за а ду шуна. Лекхара мотт ара баьккхина, лекхара цергаш аша мотт дӀатоьхча. За, за, за. За дац хӀара вай вуьш долу за. Делахь лекхара цергаш мотт тоьхчахь. За, за, за. Юьхьанца Йистехь за, юьхьанца зай фатхьай за, зай и касри зи, зай доммай зу, зай анни зан, зай инни зин, зай унни зун, зай унни зун, зай инни зин, зай унни зун, зай унни зун аьлла доьшу вай иза. Зай фатхьай за алиф хилар бахьана долуш узадо вай тӀаккха. За, зай яй, хьай, зай и каср ду, зи я хилар бахьана долуш, зи олу вай. Оцу тӀехь цхьа хьарк хила ца еза, алиф тӀе хьарк яц, я тӀе хьарк яц, вав тӀе хьарк яц. Цундела зи, зай уй зу, ва хилар бахьана долуш, цхьа хьарк йоцуш, зу олий узадо вай. Иштта ду. Хьажал, хӀара а хӀамза ду, хӀамзи бухахь каср ду. А, и хуьлу тӀаккха. Алифи, и, и. Зал гой шуна, тӀехь сукун долу зал ду хӀара, хӀара санна за ду шуна, хьажал. Зал ду, цу тӀехь сукун ду. ТӀаккха хӀун до вай? Соцу цу тӀехь. И, хӀара и дара, иза цу тӀехь соцуш хилча, из, хьан шерш веза мотт хьажа, из аьлла шерш веза цу тӀехь мел. Из, хӀара хӀа ду шуна вай. ХӀа ду хӀара. ХӀа тӀехь фатхьа ю, тӀаккха хӀайи айи хӀа олу вай. ХӀа ца олу вай. ХӀа. ХӀайи айи хӀа. ХӀара ба ду шуна. Хьажа ба тӀехь сукун ду, тӀаккха ба тӀехь саца веза и. ХӀайи байи. Хьая хӀайи айи хӀа, ба тӀехь соцуш хилча, хӀаб, хӀаб. Из, хӀаб. ТугӀу далийта ма дезара ба тӀаккха, тӀугӀу далийта чӀагӀ ду вай. Къуръан доьшуш. Из, хӀаб, олий тӀугӀу далийта вай. ХӀаб, олий тӀугӀу далийта вай. Хьажа, хӀара зал ду, алиф ду, кхузахь санна дагавай шуна, за дара иза. ХӀара ду иштта. За, хӀара ба ду, ба тӀехь фатхьа ду, за, ба хуьлу иза тӀаккха. Хьан меттигахьа хӀара юьхьанца долу Ӏа ду шуна. Ӏа. Цу тӀехь фатхьа ду. Ӏа, файи, Ӏайи, фатхьайи, Ӏа. Зайи айи гой шуна, за олу тӀаккха. Зайи фатхьа, за дара, алиф хилар бахьана долуш, хьалаозадо вай. За, Ӏа, за, хӀара ба ду шуна. Ун ду тӀаккха. Байи уни, бун, Ӏазабун. Соцуш хилча, Ӏазаб олу. Оцу банах сукун до вай, сукун до вай соцуш хилча даиман. Иза ду шуна. Хьадела вай хӀинца. ХӀинца ро ду. Жу. Ро. Ро, р ду хӀара, р. Ро, р, р ду, иштта юьхьанца долу р ду, йистехь долу р ду. Хьажа, иштта гӀо шуна Къуръан тӀехь и р, иза гойтур ду шуна иза Къуръан тӀехь, вай Къуръан тӀе ма девллинехь. Хьажал, р, р тӀехь фатхьа хилча, хӀара о санна доьшург ду элира кху дӀадаханчу урокехь. Райи, фатхьай, р ца олу, ро, о доьшу вай иза. ТӀехь фатхьа хилча, домма хилча, ро, о санна, ро. Райи, и, ри, хӀара ду доьшу вай, райи, и, каср ду, райи, и. Ри, райи, уйи, домма хилча, ру, там ду вай. Райи, анни, ран ца олу, рон, о олу вай, рон, он, рон доьшу ду. Райи, инни, рин, райи, унни, рун, райи, унни, рун. Райи алиф уллехь ду. Райи фатхьа хилча хьажа, ро ду иза, тӀаккха алиф деана. Хьалаоза ма де, ра ала дезара кху вай, ра. Ӏарбий маттахь ра хир ду, делахь Къуръан доьшу ра ца доьшу вай. Ро, о доьшу, ро. Райи, и, ри, делахь я хилар бахьана долуш. Ри. Райи, уйи, ру, делахь и вав хилар бахьана долуш. Ру, там ду вай, ру. Ру. Райи фатхьай ро, джайи уйи джу, хӀара джа ду шуна гой шуна, хӀунда джа. Джайи домма хилча джу, джайи уйи джу. Ро, джу, хӀара ла ду, ла тӀехь ун ду, лун олу вай тӀаккха. Ро, джу, лун. Хьажал, алиф ду, фатхьа ю, а, ра тӀехь сукун ду, ра хьалаца деза вай, муха лоцу вай, муха соцу вай цу тӀехь, ра тӀехь саца деза вай, муха соцу вай цу тӀехь. Ар, шерш жим. Ар, дод, унни, дун, хӀара дод ду. До, дой, унни, тӀаккха. Дун. Ардун, соцуш хилча, ард, олий, дӀакхолла и дод. Ард. ХӀинца хӀара мим ду, ма тӀехь фатхьа ду, майи, айи, ма хуьлу и. Майи, айи, ма, хӀара ра ду. Ра тӀехь ташдид хилча шу дан деза вай? Оцу чохь ши ра хуьлу, тӀаккха ташдид хилча ши элп ма ду цу чохь. Цкъа мар олий, соцу вай цу тӀехь, мар олий. Ю ра тӀехь о фатхьа ма ду. Ро доьшу вай, ро. Марро, марро. Соцуш хилча, марр олий, соцу вай цу тӀехь. Хьажал, ра тӀехь каср ду, тӀе ри хуьлу иза. ХӀара за ду, за тӀехь сукун ду, цу тӀехь саца деза вай. Риз, риз, хӀара за ду шуна, я? Зал дац хӀара, за ду хӀара, схьадогӀун долу за. Риз, къоф ду, къоф тӀехь ун ду. Къун, ризкъун, соцуш хилча ризкъ олахь цигахь. И ду. ХӀинца тӀаьххьара а зай ду вай. За ду хӀара. За. ХӀажа а ра санна ду, тӀехула тӀадам бу-кх. За юьхьанца ду. За йистехь ду. За тӀехь а хилча, кхузахь ша ма-дарра а ду шуна. Зайи айи за, зайи ийи зи, зайи уйи зу. Зайи анни зан, зайи инни зин, зайи унни зун, зайи унни зун. Зайи айи за, хӀара алиф ду уллехь, узуш элп ду, за олу вай. Зайи ийи зи, я ду уллехь, я хилча, зи олу вай. Зайи уйи зу, ва уллехь хилча, зу. Зайи айи, яжа, зайи фатхьа за, алиф уллехь хилар бахьана долуш, хьалауза деза тӀаккха. За, райи фатхьа хилча, ро ала деза вай. О олу ма элира ра тӀехь фатхьа хилча. А хилча, о олу элира. Заро. Соцуш хилча, зар, хила соцу цу тӀехь. ХӀинца хӀара ризкъун хьуллакхахь дийшира вай, юха кхузахь ду-кх, ризкъун аьлла хьуллакхахь дийшира вай иза. Цундела юха шолгӀа ца доьшу вай. Ризкъун ду-кх хӀара иза. ХӀинца, масала, вай Къуръан хьаэцча, кху тӀехь вай шуна гойтур ду уьш. И элпаш дуй, шуна а кхетам хилийта, ца кӀеззига. Ца. Хьажал? Меттигахь. Хьажа, и долу гой шуна. Зал ду шуна, зал иштта я. Зай, ай ду, за, зар, аӀузу биллахи минаш шайтанир ражим. А анзартахум аьлла. Хьажал? Эттехь зал ду. Бос, иштта, да, элпаш гойту шуна, хьажал? И меттехь ду шуна и зал. Хьай зай каср ду боху, зи. Гой шуна? Иштта зал ду. ХӀинца а, хьажал, эццехь ду. Ӏазабун гой шуна, хӀара зал ду и зал. За тӀехь а фатхьа ду, за алиф ду, за. И зал дара вайн. ХӀинца хьажал, дал мичахь ду? Хьажал. Меттигехь а, хьажал, и долуш дал гой шуна, и ду шуна дал. Цу бухахь каср ду, ди хуьлу тӀаккха. ХӀара я ду, ю, ха, хьажал, ха Ӏамир вай, и долу ха ду шуна, хьажал. Шуна диллина долу ха ду хьан селхана. Ха, селхана дӀайолчу урокехь хуьлу иза тӀаккха. Ха ду, цу тӀехь фатхьа ду, ха хуьлу, иза ял жима хӀума гой шуна иза, озадеш эл, озадеш хӀума ю-кх иза. Ха, озадо вай, ю, ха. ХӀара дай и ди, ди, уналлаха бохуш, бохуш. Иштта хьадуьйцуш, и дан ду-кх вайн деза кхуза, дан ду кхузига хӀинца. Хьажал, и меттигахь ду шуна да. Хьажал, дал. Хьажал, ха ду шуна, хьажал. Ях, ва ма яхдауна. Хьажал, я, ха ду, ха тӀехь сукун ду. Да ду шуна, хьажал, да ду, цу тӀехь фатхьа ду. Дайи фатхьай да. Иштта данаш ду. ХӀинца а, зай, хьажал, за мичахь ду? ХӀара дош за ду шуна, хьажал, за. Роза дари вай? Фазадахумуллаху. Хьажал, марадан. Хьажал, хӀара ро ду шуна, хьажал, ро. Ро тӀехь фатхьа ду, ро. Меттехь суна важра гайта валар со шуна, хьажал. Меттигахь ду шуна важра. Аса шуна гайтина шин кепара дара-кх хьай. Ва ма яшъуруна боху. И дош дерг вай шуна? Аса вав, и вав ду, цу уллехь хьалха долуш, и долуш сеттина и хӀума, и ра ду шуна. Ру. Ва ма яшъуруна аьлла. Ро, иза ду шуна ро. И долуш ду ро. Хьажал, кхузахь иштта ра ду, хьажал, хӀара мим ду дуьхьарниг. Иза долаг вай шу, и долаг, и ра ду шуна. Ро, ма, ро, дун. Хьажал, и ду шуна ро, иза ро ду шуна. Иштта а, хьажа хьо шу аца элпаш тӀехь болх бе, тӀаккха а дика кхетам хир бу шуна, иншааллахӀ, АллахӀ Дала шуна тавфикъ лойла. Валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин.